Dameni debata na sumurung sian salu na roha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramu nabi, di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Diamuakan na naulongan, di bagasan goari Tuhata, Tuhan Yesus Kristus, taparade marwata menangi-nangi sian hatani debata, barita nauli jamita di mingguta sadarion, imana tarsurat sian pesalmen bidu 110 mamuka sian ayat sada sa rodi ayat sia sonoma tarsurat desi parningotan tiga luaun nang songgok holong dorohaku di Jehovah ala naung ditangihon jujuki parhurajayoku ainunga dipaelek pinggol natuau jadi sai juwok kumaibana salilingau mangulu nunga pola dihaliangi akarate ni hamatea naung jalanunga pola mangunai tuau akahagutan ni banua toru nunga pola mangunai tuau hagugutan dot pardangolan dungi upajojo magwarni Jehovah ale Jehovah sai palua matod dikih para siroha do Jehovah jalana bonar jala para siroha do debatatai siramo tiyaka sujur roha do Jehovah nungatung tarje pulau jadi ibana mangurupiau mulak maho ale to diku tu para dianami ai denggado ni Jehovah na tuho tongodo nunga di palua ho todiku sian hamatean mataku sian ilu-ilu patu sian partutuhan sai marparange di jolo ni Jehovah maahu dia kalua ni halak na mangulu ido sana Shalom horas madita saluna tobi mingguta sadariom madok ae denggado ni Jehovah na tuho Tuhan telah berbuat baik kepadamu ahamatehe na denggan naung pinatupan ni Jehovah di bagasan nguluta perbuatan seperti apa yang telah dilakukan oleh Allah di dalam kehidupan orang percaya daya pitu dot walu nak kedingat di dok ala naung di paulak todita tu para dianana ala naung di paulak kita gawe panean di panupahion nasihat di bata asa panupahion nasihat di bata naing gabe nani hasiholan niaka naporsea di ibana lausongoni manuaeng kita di bagasan nguluta ala nong di paulak todita tu paradianan nasitongi tu apuan ni di bata maritihiti anakna Tuhan Yesus Kristus amuna karena ulungan jamatan waingon diguare do zaman era spiritualitas lapatanna buhado hita sai pahisaton partodiota asa sai jupang panupahion nadenggan siat dewata di bagasan ulut tasiganupari buhado hita lampahi saton ngulu partodion rahu pikir odo na saya tahasi holi
Na saya dihasiholi hara Kristen di bagasang uluda. Sahak rodi sadarion. Ganu manugut saya di pajonok tu di Batak. Ola dungo ibana sa di pajonok dirina tu di Batak. Mangidu pangurupion. Dia kalaka pangulaon sigarupari. Dia kena marusaha odo na say na pinatupan ni jolma di bagasang uluna. Ganu pari saya dipangido do sudena aka karyawan adorang so manopot aka ulon nabi ikko jumolo mangido pangurupion siat di Batak. Jala tutudo lamaju do parnguluon nasangoni. Saya ditupai Tuhanido aka parnguluon nasangoni. Mula marulau kita buasa saya gumudang tajalo tupak sian sada-sada halak. Alania hadwi ala dihilala masejonok kita tu ibana. Songonido hita di harajau ni di Batak. Molo di beren di Batak masejonok kita tu ibana. Panupahion nasian ibana. Saya dijalo akan aperseya do. Di bagasan perdalanan ningoluna. Mulai atema tidak secara kebetulan ya. Odo na pinaturu ni sada halak Kristen di Chicago. Songon edeni akamata Immanuel nakiningani. Mungkin nang penong hiata bige di jamita ona kapan ditata. Alai alahuilala masayubuk edeni kornia mata Immanueli. Laho songodia du hita manigati taringot tu nanaing beringot tamar hita jamita ta sadarion. Songodia na pinatupan ni sada halak dicerita ni halak Kristen sa halak Kristen ulutuhi. Napasabam rohana, gabe sabam rohana, natongon mangadobi paru kilo naduk situtu. Sada hala Kristen namargoar Horatio sifat fort na mangadobi tragedi nama seborat situtu di bagasan kekeluargaan na. Horatio sada keluarga na di basa-basa Tuhani sahada dana bawa dohot obat dana buru. Walai dia mulakan ilungan bisa datiki modding anakna bawai alani sahid. Ada yang sedia liling rap dohot gudang jabu di sekitarna dohot artana matutung jabu di si Horatio. Jaladang sedia liling di pardalanan di Saratik itu Eropa. Di Namardalna sudah melalui laut, di kapal laut. Masa kecelakaan. Laos modding mana opak burune di sini. Tinggal baibana dohot inatana. Alai dihamona konibana do nama saya di bagasang uluna. Bahasa boy dihamona konibana, bahasa boy sonang rohanibana. Laos disima di patomu tomu ibana edeon. Dung sonang rohaku. Edeta nomor 210 toli. Dung sonang rohaku di baitu Jesusi. Di pasonang totong rohakon. Di pasonang totong rohakon. Sonang do. Buasa boy dihamuna konibane dihamuna kamanginang. Ala say suado di bagasan rohana do aporseonna. Dihaposi ibana do hata di Tuhan Yesus nama dok. Garis ada aporik medebu tutanoi di boto Tuhani. Gari obuk di sima jujung di jolmai. Sudah boy di etong dibilang itu hani. Gari homa natinopa na ditopana hobar tu
lomo ni rohana. Inu na mangubati pasabab por rohani si Horatio. Gabe bui masay sabam rohana. Nang pesabutulla nunga macay borat si tutu dia dopibana na masay. Om manuaing dihamuna kamanginang nanaing taputihi marhite nang jamitatta sadarion. Asa saya dipahisat pertodiota. Asa saya jupang dihita ngulu na tinupahan. Ngulu na tinupahan ni debata. Asa sudina hita makasih holi ngulu na tinupahan ni debata. Di bagasan perdelanan ni ngulutta si gadupari. Alani disoson jamitatta sadariodo. Nabui gabe tona ni jamita di bagasan parsaurata manogoton dia mai na parjolo di jauho jamitata sadariodo saliling mangulu hita di hasyang anon sajo joddo jupakita akahamaolon hasusaan paru kilon nama saya duduk situtu naikon boluson ni akka na porsea. Say gudang do nata parsita. Alay say gudang do pangabati. Namabayan say songon nasukot akka pardalanata. Say songon nasukot akka pardalanata. Alay dia si holi Tuhanido asa say jupang akka nata si holi di bagasan ngulutta. Alani nuaing buhama hita lau mangyahe ngulu na saya tinupa ni debata nakining didok perpesal meni songo dia pe natahadupi di bagasan ngulutta saya tahaholongi ma Jehovah. Saya tahaholongi ma Jehovah. Haholongi ma Tuhan de batam ainu nga jumolo ibana maka holongi ho. Disasodo tu hita na parjolo asa saya taholongi de bata ainu nga jumolo ibana maka holongi huta. Dia muna kamanginang nuaeng sinukku majolo hita. Di bagasa perdalanan ningulutta di asyanganon. Hado tehe di lala rohamuna nama gojar rohata laho makaholongi sere-sere halak. Hado nama gojar rohata makaholongi sere-sere halak. Ala urju ala mamora, ala paradongan, mula anak boru manang duli-duli ala keteng manang uli. Tentu adong dua lana bukan. Jadi nama rumah tangga mazurubani. Nang saya muang amata, gabi amata di Jabu. Marang inata di Jabu ate amang partukuan. Emmanuel, ya. Ado nama ngojar gabi tabasau na gabi amata marang inatan waeng. Ado nama ngojar mulo pararikam sinukun. Aro na mangojar rohamuna gabe diului hamu amatta gabe sinoduk muna godangate alana pasti adong do bukan na pasti adong do sesuatu
Nama ngojar rohata, ubain na tauloi, tabuah haputusan, gabi sinoduta manang doa saripeta. Seseorangi. Jala tauloi. Alasong sadala padita, song nakiningan, adong tulu nanang macalo, pasu-pasu perbegason. Akapaditata jodoh meng-counseling akan asongoni. Iya kan? Lasongoni ma dia katikin asal pui. Mulu counseling iba tu akaya na kota. Aku boto manang nadong isonang na nasangan ni counseling ate. Ano na menari di rohang benolo hotu ibana niku maturubani. Ngisarati kidok koma. Saya suka tatapan matanya Amang Ina. Kan? Atar buhaman yang tatapan mata nih itu. Naror bani. Alang sukut do. Atar buhaman orang mereka tatapan mata nih buruan niku. Gak bisa digambarkan Amang Ina. Betul kan? Gak bisa. Memang pada umumnya kita gak bisa digambarkan, bukan? Jadi tahu lo pinagawi amatan wang. Memang sebetulnya gak bisa digambarkan. Sesuatu itu. Alayadong nama dok, jadi dok. Dia sangat pengertian sama aku Amang. Oh, ini mau suka ini dimengerti, kira-kira begitu ya. Alayadong nama dok, saya suka dia karena dia humoris sina. Memang nama keluarga perlu do humoris, unang tegang-tegang ate. Unang tegang-tegang apalagi lamol ekonomi lambalga keadaan, gak perlu tegang-tegang ya. Ya enjoy aja, serahkan sama Tuhan, ya. Tapi ada seseorang yang mengatakan saya suka sama dia karena dia humoris. Nah, itu dan tegang. Jala, adong nama dok. Saya suka sama dia karena dia baik sama orang lain. Ayo gimana? Karena dia baik sama saya. Dia melihat karakternya itu. Kalau sama dia sudah baik, iya kan? Tapi dia suka karena dia suka sama orang lain. Dia suka karena dia baik sama orang lain. Itu. Sangono pesi parhelau don. Ate. Mula binere ngagola buru ni beru ya olongi, hati-hati dulu. Ya. Berarti mula buru ni beru do dihalolongi, olah niru nariko isi. Berarti si matuana nak record. Iya kan? Ah gitu. Nuaeng mak. Molo tutuhani. Ada nama ngorjar rohata. Gawe tahaulong itu hani. Di dok parpesal mening daking. Uhahulong itu Tuhani. Nuai suku-sukun ado nama ngojar rohata molo tadok di dok parpesal meni nuang saya tahaulong itu hani molo tadok nuang sedarion tahu haulong itu ho Tuhan nami molo saya ditaruh pani ujama manang napiga postingan ya ke artis-artison ya nagabe porsia Tuhan Yesus on putuat tahun pada umumnya nasida madok waholongi Tuhan Yesus ala tabuk ninda sonang rohana dung porsea tu Tuhan Yesus biasa sonang dorohamu dung porsea tu tuat tahun sonang jadi songoni mahita maca sonang rohata hamu nakanelongan di dopar pesal menin nakin dasar di ibana maka ulungi Tuhani ala ditangi jauh-jauh ucutar gugut ibana. Ketika dia cemas, ketika dia tersesat,
Uju tergugur di haliangi hamantean. Nunga pola mangonai di dok nakininga tu ibana. Nunga pola hagu goni banua toru na mengaraja ibana. Tergugut ala merasa tertekan ibana. Danga dong besi dalanan tujuh tu abirang jut tu siamu jut tu jolo jut tu puri pejut pola tu gijang nama. Pola tu gijang nama. Digaur bargot do dison songot tali ni musuh songot dati nali ni musuh nanaing dieksekusi songot nari tawan teroris danga dong benatuk mangurupi ibana tu dia pe sukot tu dia pe sukot hamuna kamanginang pikir nang hita pe apalagi na di pangaratuan on ya memang tabudo molos tayo sa tadehon edde napar perdubungan tu marningot pabainan ni dewata di bagasang guluta isarani margogo ijurbari. Maka mulai tehon pengorbanan ni natorasta lau pas sekolah kita alat ingot sungguh dia perjuangan ni natorasna ya marluja-luja asa bui hita marsikola asa unang songon nasida hita songoni hacikna pernyahapan di bona pasugit alainang dihita di pangaratuan ope sabutulna. Molo saya tabigi panidangion ni akan atuat-atuat tanah ulang tahun. Namar pengalaman dung di pangaratuan. Sebetulnya luar biasa do paru kilon na nyadupan ni akan atuat-atuat tak. Na borhat siap bona pasogit. Jalasahat di pangaratuan namar ragami. Molo saya tabigi akapanidang yung nasida sebetulnya macai do na mangaratto. Mas segudang do perjuangan di pangaratoan. Ay di pangaratoan ma najujut kita mengalami ancaman. Jalan rata-rata do na barulang tahun ini madok ay mangontrak aja budu hawi amang ninda. Najolo mangontrak aja budu hami. Jalan buat segudang do ancaman na wado pihami. Sifat adang boras, sifat adang kebutuhan. Dodo masjid manusia di bona pasogit. Ai molo dangadong boras di bona pasogit. Nabui do marsali hatop tu tetangga. Alai kadang di pangaratoanon ya. Macai moldo lau manuruson parnguluon ninna akan amarulang tahun. Alai nuaing nunga di palua nasida siani. Nunga di palua diakka hagugutan nasidai. Mau lihat madi Tuhani. Alai nagabi sirenu konotan nuaing bado tahe. Yado hita tergugut songone deni inata nakingan suan on bete tergugut yado hita cemas yado hita merasa sesak. Manang alania hamai di bagasa perdalanan di goluta. Mulu adong masalah. Mulu adong problem di bagasa nguluta. Ngulutar gugut kita. Tui seduhita juju. Edeniaka amat tanak keningan inata seduhi ono madok juju duau. Tu Jehovah.
Alai dong doa mau bigi. Malu mana pun nomor saya tiba. Alai jabu pas nomor saya ton. Panggil rumah sakit be. Indung, inna. Seinong neju. Iya kan? Dan Tuhan neju, apa yang ngisi musik, labung na musik nate. Kan? Ma, dangin na rupa ni. Inong, inna. Manang, kalau si patah, oh mula jadi dah bulut, dinna. Saya mula jadi dah bulut, dah biju ya teh. Para pesalmenon, madokon, manogion hita, molo targugut hita, juma Tuhani, adidok kata di Tuhata, jala juma au jumpa di area gugotan, asa hupalu aho, asa dipuji ho. Tuhata mana saya taju, asa ja jupang ngulu na saya ditupai di mata, unang be adong nama jo akan asing di bagasan nguluna. Sungguh dia mengita asa sa jupang ngulu na saya tinupani di mata, dia jarho par pesal menodo turohata partodiota, asa sa ibui makamunakon pardalaran nguluta saliling di hasyanganon. Saya tadalani manguluta di bagasan parnguluan nang pinaluan di mata. Janganlah seperti kehidupan yang tidak diselamatkan oleh Tuhan. Tetapi lakukanlah kehidupan ini di dalam kehidupan yang sudah diselamatkan oleh Tuhan. Ta'argahon ma asinirohan di mata ay masayargadu hita di ibana. Malah tapereng madon rupani nanyalaban di sidabiton uju mengadowi paruh kilo nama saya duduk situtu bahkan sampai di titik nol, sampai di titik yang terdalam. Sebetulnya ada 7 kali David mengalami pergumulan yang sangat mendalam. Jala tulus yani ima naneng dohonokku uju dihaliangi parangan ni Raja Saul ibana nang dibunuh. Napa dua uju dihaliangi parangan ni si Absalom ibana ala terjadi persaingan politik. Nang dibuat si Absalom ni harajaun si Daud. Alain apa tuluhon uju dipakulingi Tuhani ibana ala merdusa ibana di bagasan hadirionna. Songon na dihaliangi raten hamatian nama ibana di si. Alai nang pesongoni dihilala ibana do hukuti majo padohan ni Paus Francisco sunat wariseda narau tu negara tahun. Sebetulnya di dalam kehidupan ini kita harus melihat semua orang itu tidak ada yang sempurna. Ya. Molo nang dihita do ngulu panupahiun nasihat di mata, ikut saya idaut do ngulu ni ganuk nang di tonga-tonga di keluarga ta, yana kota, suamita, ripeta, ya, bapak ta, omata, nang nahumalia kita, tidak ada yang sempurna, gak ada yang sempurna. Jadi molo saya songonido hita mamereng. Danga dong na sempurna nang di tonga-tonga di keluarga di sima hita hatop masih bulusan diak kadahura. Jala ima na pinatupan ni debata tu hita. Jala ima nani hilala ni si Daud di bagasan uluna. Di nani do di bana di ayat itu mulak maho aleto dikku tu para dianamu. Mulak maho aleto dikku tu para dianamu. Amuna kamanginang dai dona digabar ho Tuhan Yesus di parumpamaan Lukas 15. Taringot tu sada halat naong sanga masay daw siyan amana. Alay dinamula kananay
So ina malas di rohani amanai, las di rohani datorasne. Gabi dipahei ma ibana dot abit na ulis itu tu. Dititini ma ibana. Jala disolukkan batu ibana si patu. Laos di patu pa ma pesta. Laos di dok ma. Naung mate do anakon na julu. Alay mangulu do. Naung mate do alay mangulu nuain. Ala nang mulak. Ro mulak madapoton amana. Asa mo nang dihita hasonangan ditodi. Say mulak mahita marpos ni roha tu ibana. Marpos ni roha di bagasan pangurupion ni dewata. Omma basa-basa barita na uli. Di bagasan ngulutan ng sadaryon. Pabaynan di dewata. Nang majakon hita di bagasan harajon na. Na ditubus hita marhite mudar na arga. Marhite Jesus Kristus tuatay. Hita naung sanga masay daw yan. Siyan amay. Alay di na mulak kita totong tu ibana. Di jakon hita tu apuan na. Gabe akka anak hasian na. O mabarita daw ni dia muna kamangnang. Barita las ni Roha. Sebuah hadiah yang sangat-sangat istimewa. Yang kita peroleh dari Tuhan. Karena dia telah menyambut kita sebagai anaknya di dalam kerajaannya. Dinamulak kita totong marpos di roha tu ibana. Mula dong sinamot. Mula dong rejeki. Dia munak kamanginang. Nabudo hita. Lau manukangi sada bagas nauli di dia pe jalasani hari. Nabuido hita lau mabuka mamuhai sada usaha ne baru. Nabuido hita baborato ni anakku tu dia lomo ni rohana. Tapi satu hal yang mau dikatakan oleh karunia Tuhan di dalam kehidupan. Isepe hita dan adong nabui mana Tuhan di dia hita dijakon di harajau ni diwata. Tuhan itu nama Tuhan. Karena itu syukurilah. Syukurilah sambutan Tuhan di dalam kehidupanmu. Jala ima nagabi siala sonota nuang. Amuna kamanginang tupa autum sura di dohlala rohani nadeba. Songon nama dau Tuhani. Ala tahilala tang pitor dia lusi Tuhani do petang yang tanuaing. Autum sura di lala rohani nadeba. Songon na di padau jolma panailina siya kita. Manangala niya hape. Manangala pugos. Manangala marsay-sayt. Manangala ng matua. Do manangala nahurang pistar. Do akan asing. Alay hata ni Tuhani manugiyo kita. Sadaryon. Argado diaw. Kita cukup berharga di hadapan Tuhan. Alani saya tahaposi ma ibana di bagasang nguluta ay ibana do naung makokop pita. Asanuay pe diamu nakalungan dia matada pabua na say makuling pabayanan di debata di bagasang nguluta di dok naking di ujung ni jamitata sa daryon say marparange di jolo ni Jehovah mahita sa leleng mangulu. Say marparange di jolo ni Jehovah mahita sa leleng mangulu. Paus Fransiskus pernah berkata, hidup itu baik ketika kita berbahagia. Tetapi jauh lebih baik ketika kita dapat membahagiakan orang lain. Di pasu-pasu tu hatta mahita. Di pasu-pasu tu hatta ma huriata. HKBP Cibuburon di pasu-pasu tuata ma pesta gotilon nasay nyo dolhon ni amang situata na kiningan ganuk minggu ang giat say lam mangerbang
Molo nang marsitutu hita, mapain akan adingan nasay lao di hakai pecibuburon, ikol lam martabba-tabba makan adingani. Ikol lam martabba-tabba no adinga imata dana nasay tahapo situani di bagasan ngulutta sigano pare. Amin. Martangyang mahita.